Chahi lising ani henbagi lisang sinna chatharakpa apunba Manipur puwari saktamda lamdam asida yelhau ngai di khunda laita duna leimineраklaba chingmi tamigi marakta amata oibagi lising piduna lagliba thoramni mera hausongba thoram asi haurukhibagi chapchaba akaknaba matam khangdrabasu ngasidigi chahi lising ani gi mamangda kanglada palamba ningthau nongda lairen pakhangbagi matamda kumai asi leire haibasidi akhangai singna iramba lairik singna hairi Buhari gi angan bang matam degi hauna chingmi ga tamiga amana amagi mateng pangna duna punna hingminarakpagi wari chaitharon kumba bagi lamai singda marang kaina thengnei sagai salarol ga mari leinaba ariba lairik singda tamgi mitei singi yumnak sagai singda chingmi kya itin khibai khudam phangi amaromdana mitei gi chakpalon khuntaba lairiki matung ina khaba salai gi kangrup amana nongpok lomda chatkhiduna tangkhul oina khunda khibagi atopa kangrup amana nongchup lomda chatkhiduna kabui oina khunda khibagi wa iri Buhari gi tangka kayada tamgi mitei ningthok singna chingmi ningol sing loram-bagi sa lan gi matamda tambi ningthok singna amasung tampaki miyamna chingda lanjena duna lotlam-bagi wari wakhongsu watana leiri chahi taret khuntakpada lamdam asibu awagi makhuti kanbada achowa thodang loramba ningthemcha Herachandra chinggi khulda chawrakhi Manipurdagi awabu tanthokpada chingmi kaya saruk yakhi kumja lising ama chanipan marifu taramatoida Manipurgi ningtamba ngangnaba British ka mayong nakhiba lanfamda Manipuri chingmi sing amasung pangal singna lawkhiba thodang iramdamgi puwari da haktuna leiri asumna puwari gi tangkhak kyadagi chingmi ga tamiga tatna thanadana laiminaduna Manipurgi apunbagi saktam ngangminarakpadu mera haukchomba thauramna amuka hena chesin halli lamdam sigi mitai ningthau singna chingda khundariba chingmi maroi manau singbu Imphal gi Kangla pung mayolda kauraga chahi khudingi mera thada hauk chongbagi thorom pangthoklami haibasidi tasengle chingmi tami ani gi apunba harau kumai gi thorom singi mongdi chingi ningthok singna makhoi gi loyin khamyin singa loinana mera gi thaninda sana konungda khongara i makhoi gi lamda phongba pochai mahi marong kaya kanglei ningthauda khudol tamlamki matam adu lebak miyamna su ningthaubu ipani imani khalingai ningthongna su lebak miyambu machagumna luna chana loinaringai gi matamni Thorom asibu lamdam sigi sangnareba aiba oinam Bhogeshwarna mahaki ningthorol saireng lairikta ningthina saithai kumon matam yorokpa loida mera thajagi thanil nongdi ningthiba korong nongja aduda chingsang maning thau kanglei piba yathang in kanglei pungda khungumle chingsang ningthau lakpasu harauk tayam okhiye mato asi ubada ningthau punamakti chinga tamga punbagi nungai marang haunakhi Masina singmi tami masimanauni ariba matamdagi tatna thanadana puwarigi apunba ichenda taukthaminar I haibudu mayik senghalli Mera hauk songba pangthokadaba numit kharani walingai meragi tarani panbada kanglagi yoibu khumom lairemba nungoi bida sandang amak katuna lebak mara tafanba ningthau mara chetnaba mera sanduba kawba irat thorom pangthoklami thorom asi mera hauk songbagi wahokdongni haina lawba yai Ching tamgi apunba harau kumai asida phurup punamangna hau ha haina isai saktuna harau jagoi sai Arumba nungjau thanganai nung hunai chengjong mangjong thangta lamjel mukna na singba masana kya pangthoi lebak ningthongna su thorom adugi damakta hana sem saduna thamlamba sa kaya hatuna chingmi sungbo harauna pija pisak towi ta sengna makti mera hoksongba haibasi chingmi tami anigi apunba harau kumaina mapung oiba ira thawni thoramni chingmi tami animak nungsi chanana amata oina hingmina duna lebak mara chena panana ba pangthokpa laigi thoram amani thoram asi mamangai gi ariba konung kangla manungda pangthoklami British singna laglama matam phawbada pangthoknaramba mera hoksongmugi thorom asida leba asigi chingmi kanglup kaya marum yoromi adubu kumai asi kumja lising ama chanipan marifu tarama thoida Manipurbu British na loksin khibadi sidakhre masigi maramdi British ki thokai tahalaga langakwa thoksina chingi langakpu tamgi langakti khaiduklaga British officer amagi makhada tongana thamkhiba thoksina aduna ohen khibani aduga amuksu Hindu lainingi mingda chathaba amang asengi thawung singna nakoina na mateng pangsinduna puwari ichelda punna chenthaminarakpa chingmi tangmi machimanawbu samji khaina halubani adubu ngasidi kanglei cha Manipuri singi thamoida masagi nat amasung lainingbu nungsijaba ihau amuk laktuna mera hok chongmugi thorom nahungna na hingalakli mera hok chongmugi thorom asi chahi kharigi mamangdi hauna Manipur lengakna su sakhangduna general holiday ohenkhre Kumja lising ani amagi June 19 gi thogdong matungda madubu thijinkhiba Upendra Commission of Inquiry gi reporta Manipur achi chingtam ani pula sembana chingmi tami ani gi nungsinabagi saktam oiriba mera hauk chongbabu state festival oina pangthopam thoi haiki mamangda leramba lengak sina toromdrabasu En biren gi lengak asina mera hauk chongbabu state festival oina pangthokpa haukhibasi Manipur gi apunbagi saktam ngaknabagi khonghauda achouba khongkap amani Manipur gi apunbagi saktam ngaliba kumai ama haiba taragadi mera hauk chongma natna atopa kumai ama muk leitre
अदुना लेगांगना थौरम असिबु मणिपुर की चिंग तमगी मफम खुदिंग सिनथुंगना पांगथोपगी तंगाई फदब लाक्ले चिंगमी तमी अनिमंगना मेरा हौचोमगी नुंगी वाखलोन खंगमिनदुना थौरम असि पुन्ना पांगथोकमिनबना येलहौंगैदगी लेमिनरक्लबा मचिमराउगी मरी तत्तना निंगसिमिनगनी अमदी अपुनबगी लिपुन हेना चेसिनहनगनी मसिना हौजिक लमदम असिदा लेरिबा कांगलुपकी इरांग तोखाई तानिमगी वाखलोन चिंगबा मांगहनखिदुना मई चलक्लबा मणिपुर की अपुनबगी सक्तम ताइसिनगनी अमदी इरेबांगना चाखोटपगी लंबिदा खुमांग यांगना चंसिनबा ngamgani